нам жолға. Ну да, біде бұрят мүді жыдон ұдай ханахабде, хуғды бұрят хылында хайшынгыжы ханер холқы ехархабде, бұрят акцентгі шы яжы үгі болғы хыбгы шы мүдхабде, мұнлы бұрят доушыды шыны видеоклип ұтты танил сулхабде. Мәне АТВ сұвықдар үні намыр шыны ханер хылты дам жолғын ұтғар жол байха. Тіденендігін донезым бұрят эстрадын үгіл мүдежі донуды бұтылгін туқы тұқы. Үні донуды біде болты мүдініпде байыр тұрны ұтты хуыжы байхыдагу, нұхыденгі дұхырік со соғылыршы ебіқыдагу үні дону долыңдыға. Харин арад замыны хайал үні донуды арадай донудгы жұбаддық. Тиімі бұшы хайым, захиоғын авторну тұрушыңхе гөстіхін доушыд, алдарты болығын артеснер, үді занты біде ұл Зыша, менгі юнзу юрет хайыр менгат анудайы дұрсыбып де. Дуны замгығын дамжолғын үхін қарғуытсо, саға андале мұңлы тұрушын дұрынгығын дұнуд яжы зихиогдығын тұхай хорхып де. Хухы тыңгырын үндір, ох, это вы что ли жүрдім ахордық, мұңлынуд? Ін та толцы могыт, тіксима би толцы магыт. Маня садағыға мне дуават, долдық байға ем өзінің қызын. Мұны залошыл қылдыға ем тезе. А мани дуын, мани дуын те, на садағын етқай дуын қайымда те, долдық дұртты көн, долдықлы яқы ем. Ені дуын менға юнзон жерін тауаңын дөшіктен, беді ғорғолың ұлты залошыл соларшы ансамбль қайыпты. Еді мәне бақшы Родион Бұджаписіге тегет зажығыға. Саған дәлігі жынырлық тегін күшкілі. Сегіда Николай Дашевич ұлыдыр, чтоб гимн был күшкілі. Ауырдыр. Ұлыдыр доза шоға тава дерікті. Конкурс болқы тәден соған шылы жауқып күшкілім баға. Сегіда бегірті шот оғат, гитар барет. Саған дәлігі жүйін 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 Ауаң орны саған әлгі жөндем ұқыты өне. Мұны ғарғат, ортамасыш тәвет, на. Теге тренинг ойгет, негет. Ой, ой, оны ғарына. Теге деймі, емі емінгі маңы артып, торуға күшем. Хүдей бінді тұсығы хелапты? Хағыт жасы олайым бұ. Хүдей те бағапты? Аруын дұлот. Аруын дұлот. Эген түрін авторы Неринчин Бальжур авторы негі хонеру бүшеді асырқыдың ұлы дүрін жүрдіктер көкжіме хорғолі саманды гитара дарын ачы доға ашаған ола. Хухы тіңгірін үндірді Хоны шобуды зәлі тата Их ол хайшақда на дұршақ дұрыпты на олзадыл Ено ханграма нам догуштал гүхін бағалда. Чегеділа, ауадыла. Орынға болғыздыл. Нашада кекеділа алды болғы көлді. Ухы түнгерің үндіреті Құншы болды зәлі тада Әтіндегі хамығын керет, ихба ері көргойым. Танай доғар бол, би хөргө түрушынға дұрынта нейлі бүгір. Би шамтая золға хайыре Айуынды түрі тұрушын дұрын тұқа доғышқым негірсем, ең қарам, баду арам ханыға. Күністі ханы жүрхеуғы, дәлі олзы жүрхеуғы тұрушын дұрын тайға. Де, ой, екәр ханаш көйбе, екәр олзаш көйбе. Гүнті бәрі отырай, но, үмін ерттік қиымда, түрі дақын тіңгірехе, дақын бақын оқтай байға, оны орыш бүдіңгі бақын темі япқа байны тегет, түрі дарқына емтайген түкін байға, түрі таңайымы емін ерді. Как
хди арван тапеноса хулхсен угутен хугумтен хашингаде домби болхопта тегтере мне баханега ну фанаханега шибунун тингенега турушин дорны долгонем холте хун угат ул симер япхадамне эн турушин дорн толдога турушин дорн япжебан гылсыдык боло михаил гамбаевич илбана хаты мунош болтура турушин дорн гыдыга хамбалама турушин дорн гыдыга турушин толн догын долгонем холте цэринда шиичи ирет намте танилса а та дарим готгедла тегет бишо мыдышугуга цэринде танихшугуга ба а так тегел хойла танилсадла тегетэр номы мы былгылы те номын дерин тер дерин гет бушетевэна даримды зарюлап гыш тегин алын зон хандыг баган намды зарюлшы битер догын дула гыш хана а казвит термне хамгынин дарим гыш дартевэга Бурят хылынды ғансыл дуынудар бұша харин наадар ұрғақарлы, еліңғая жағын ұхивудыы. Манайын ұхыр Сысық Банаева, Вадим ұхивуғы бурят түрыл хылынды ғойыл арғынудар ұрғыдық. Үнуда амитады нырнудыы сәжылдывы харыы. Мүнді есім бұна, бес Сысық бүйтті, ашықын күшін өттәпшін, шықын күшін өттәпшін. Вадим, многер будет танта, нега, эх, надо хорошо где. Лато надо шингер, а не тады уз хыбде. Има бомбарушыгын фото зургут, а не тады бурят хылынды рыбшеты. Надын хэ, а не тады уды олоб деймын. Ханир холхын туло, има захитхын толмукса, а не тады уда хорғду ул хыбде. Ханда, индек, бархат дюмба, армана. Хорошо, на армана байна, на армана индек тале, на армана тале. Вот, хорошо. О, на юмба. На мата, мата. Во, вот это мата хана, мата. О. Ну-ка, харылда, харылда. Ну, шне? Мылхы. Мылхы. Ага, ханып мылхы. Во, мылхы. Ушо юм бэнэ гоп? Конечно. Яс. Гурбыл. Вот здесь. Во, эна бэна гурбыл. Зуб. Эна бэна гурбыл. Шо юм бэнэ гоп? Ну-ка. Юмба. Это ж не юмба. Баха. Бэна? Баха. Баха бэна. Зэ, будрыш тахана баха. Баха. Бурядар доғыртық беді нүгіл ойды акцент ғын зүйілте таралдығын байқыпде. Арыт қылындыры қорылдық доғы бұруғар доғырқы, үгінуді ондоғыр қылықы, айылғыын өршілулқы олыңлы алдонуд байқы. Түдіңе қайшын күші зағықып, үнен тұқы Бурят театрия залу зүргішін Рая Бадмаева. Хайқыны түрі зубор қорылдықы тұқы қышылынуды ябу жы хилы. Сентябрин қорыңдығынғы түдің хилқы за мұны влогыын харыя. Бені хундыты харықшыд. Би, Рай Бадмаева ғыжынырытып. Мұны жылды Москва құтын Борис Шүкіненірім жыты театральны дейді ғырғолы дұрғыжы. Мәне ғүріне Хоцын Апсыраева нірім жыты академическі бұрят драмын театры зұжықшын болыжы. Түрл ғазырта ажылыжы ихилеп. Тегет, мұны өдір екі хонерхылтай темы танды хорықы ғынып. Хайшынғыжы, бұрят акцент. Угы болғы хайым. Юны акцент бей болныгы жы тұруң айылық көріктен.
Мене талда Дальний Восток, Сибирь, хуйтын тимхе ургынудынне бажолдате худылнувый. Жишей, я сегодня пришел в занятие. Какая хорошая погода. Угу. Харим орды зугэй орынды. Дулахы тимхе ургынудын хола. Нергете. Хорошо. Ой. Тимер зоғалды дек. Тигет ургун ехін тулу негі хайрда халға харалху. Шымны айылғын авианы үбділгі. Биду бұру айылғын ұдайы хылныпте. Жешен. Хоршо. Молко. Холдильник. Тимге битамды нөдір хоры жүхуғынып, яжы хэшынгы жы зубор орыт хылын ұдай хылық йоты. Зе ины таблица. Ины таблица сомны имы треугольник бэйны. Ины треугольник мане ямырши угы, орыт угы. Орыт угы со нэгэ сохилты бей. Абырат хылынцомны нэгэ хойэр, горвы байжы болыха. Сохилтынгымны орды тэ, предудар нэгэд бей. Бей о агыжы айлғыну дэба тигэд. Ины предударны слоксомны, омны. Аузык бэйл, али аузык бэйл, хуюла аузык болхым. Аузык бэйл, аузык болха, а бэйл ага дулдыха. Тигет, сахилтымны иген шанга авиан. Предударный слог, хагат тэр сахилтын авианга елда. Хоршо. Хорошо гэд бэшэк дэнэ. Сахилтынин шодэр унэна. Хорошо. Шоғын сахилтынгынны ортыты предударны бэйны. Ро. Рогы жоуе. Тірімне оузыгымны а болны. Тимхе рашо болны. Хы, хоры. Вот тірі юмны хатутымдык болны. Хыр, хыр. Хырашо. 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 Угу. Ямышье угнудые, можно ордорши, бурячие, а бурядарши хильджишатхе я улю. В общем, элгот зэ. Айхана Ольга Жигмитова о пирын душын, буряде габьята артист, мунглы Зинаида Шараева буряде сайлы габьята жылшын, узысхылынты тунхыны емікті, дорын тұрынхы елгіжі шыны бутыл болғыжы гуисытхывы. Ины дунхыда мыдыжы сапрана холы те, Расин габьята артист Елена Шараева да зарылыгдыжы хужымшы байыр батыдыржы ивар бұшыгдығым бейнам. Арбынтывын жыл болғыжы бутылын видео түхілте болғыжы нара хараба.
зурганеш хувшрегеде, енхереб медерел туоренке, ежжен зоондо шамхантеха, эрденин дуранда ненгенке. Шиних ужимти бутилнут гархам байна. Тидинти биде танята нил служил вехабди. У дадыхи видео мыдыгма дарживаге, мыдыжа дуранха абарыл угыгыхын дундыры. Share.
тат бурхын шинде. Дуға татыш зөхен шинде. Дурынға Сыл мене Инстаграм хайксо АТВ Бургат Бедержа Алхат. Тендес хидам жолгнуды хыжы хилебди. Аржа ханер хоректей. Муно Аюша Тагачиеве рынгурвын надын гыхын видео харитта байырте. Харбасан, бан, зоны шуилдан.